nanglitang lilo, karbiri sunim so arong aje, nanglitang lilo. Ningkan tharo krisir kebra troksi kebra pli aningkan pen katalon kapang ceng pining ningkan suri hinira krisir keb aningkan an pli kebra po ang deng nang pleng tanglo. Karbia ke pur kimolo alira cham ke donai lapen ke thenai arong aje hello karbi risinu so arong aje Wakpet non somindar arat doan. Sidi pikok lagi gicing thang lepen alira cham piduno nang pli kebra pong deng karbiri sunim so arong aje along. Card news bitu hin pen sangkur arat do ana phanta Likebra pong deng karbiri sinim so arong aja hirjumi la pena kardom pajirik. cardon Troxikebra pliang deng karbia dorbar ke sengarni katalon tang kret shorin su karbi arani katalon je phanlam tika je parai. Arbi ke jang kangsam panukuk pen karbir sunim so rong ajalong chong kidam hambi ke patu hirjir ki hir kachepati. Karbir sunim so rong ajalong France la pen Canada sor na kilangdun. Karbir rong aje theglong lipin langpu kaninje. Kardom adaba birtalong beni Liverburn Krupi non birtang ton pen arjek tha. Different supi karbir resort dorbar asa hemalong thang kret chogarni trox kebra pliang deng karbia dorbar ke sengarni talonsi karbia dorbar alam putha chuthan damthu Pharo krisir kebra plikebra chok aning kan thang kret chogarni chikibi semunit karbia khaila pen karbia longri dorang je pumunthi parsik damsi karbia dorbar amahang patheklo pini arnian ke karbia dorbar artani kan trox kebra planning kan ahemalong litanglo Sarsing teron habia phan mai phula pen Samsung sing ingtia phan kongchun ma arpu peksi Bharat Swadin long lia prang karbia dorbar amahang patheklo Karbia dorbar monsam pen kache songa jok non karbiang long lo Rengdok rengni pen dolong lo Karbia dorbar kapareng vereja phan siputhot karbia dorbar phan pharangsi pareng thulo pusi dorbar ke seng katalon arni mai phu ajit timung pen birta kya batuma phan than pachini Karbia dorbar pen thang kret chogarni su karbia rani wojaru la phan khaya vola pen jambelia thona phan khaya sim mate symbol pu hok pon loputa mai phuti moasang ho penning je 1946 16 February 1946 এইটো সংগঠন আমাৰ কাৰ্বি জনজাতিৰ কাৰণে অতিশয় প্ৰয়োজন আৰু খুব এটা ডাঙৰ সিগনিফিকেন্স আছে এইটোৰ কাৰণে যেটো এইটো সংগঠনৰ যোগেদি বৰ্তমান আমাৰ কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ ভিত্তিত গঠন কৰা হৈছে কাৰণ এই কাৰ্বি দৰবাৰৰ ফাৰ্ষ্ট প্ৰেচিডেণ্ট হাৰসিং তেৰণ হাবি আৰু ফাৰ্ষ্ট জেনেৰেল ছেক্ৰেটাৰী চেমছন চিটি তেওঁলোকৰ চেষ্টাত তেওঁলোকৰ নিস্বাৰ্থভাৱে কাম কৰাৰ কাৰণে আমি আজি কাৰ্বি আংলং বুলি আমি চিনাকি দিব পাৰিছোঁ সেইকাৰণে আমি এই কাৰ্বি দৰবাৰ সংগঠনটো কাৰ্বি ৰাইজে পাহৰিব নোৱাৰে আৰু এই সংগঠনটো যিমান পাৰে আমি ইয়াক শক্তিশালী কৰিবৰ কাৰণে প্ৰত্যেক কাৰ্বিয়ে চেষ্টা কৰা উচিত এতিয়া কাৰ্বি দৰবাৰখন বা প্ৰথমে গঠন কৰাৰ সময়ত কাৰ্বি দৰবাৰ আছিল এটা ছ'চিয়েল অৰ্গেনাইজেশ্যন হিচাপে আৰু মাজতে হৈছে ইলেকশ্যন উঠিছিলে এটা পলিটিকেল পাৰ্টি কৰি লোকেল ৰিজনেল পলিটিকেল পাৰ্টি কৰিছে কিন্তু এতিয়া আমি সেইটো সম্পূৰ্ণৰূপে আমি এইটো এৰি দিলোঁ বৰ্তমান আমি সম্পূৰ্ণৰূপে এটা ছ'চিয়েল অৰ্গেনাইজেশ্যন নন পলিটিকেল অৰ্গেনাইজেশ্যন হিচাপে আমি গঠন কৰিছোঁ আৰু সেইকাৰণে আজি আমি 74th ফাউণ্ডেশ্যন ডেটো আমি আজি উদযাপন কৰিছোঁ আৰু আমি এতিয়া এই কাৰ্বি দৰবাৰখন আমি শক্তিশালী কৰিবৰ কাৰণে কেৱল সামাজিকভাৱে কাম কৰা ছ'চিয়েল ৱৰ্কাৰ ছ'চিয়েল এক্টিভিষ্টসকলকে আমি ইয়াত আদৰণি কৰিম আৰু পলিটিকেল পাৰ্টি বা ইলেকশ্যনত উঠা কোনো ব্যক্তিকে আমি ইয়াত সদস্য হিচাপে চেণ্ট্ৰেল এক্সিকিউটিভ কমিটি মেম্বাৰ আমি দিব নোৱাৰোঁ গতিকে এই সংগঠনটোত শক্তিশালী কৰিবৰ কাৰণে আমি গোটেই কাৰ্বি আংলং ৰাইজক কাৰ্বি জাতি জনজাতিসকলক আমি আহ্বান জনাইছোঁ আৰু তেনেকৈ এই শক্তিশালী কৰিলেহে আমাৰ কাৰ্বি জাতিৰ কাৰণে আকৌ পুনৰ আমি উন্নতি কৰিব পাৰিম আৰু উন্নতি হ'ব বুলি আমি আশা কৰিছোঁ Arvike jangla pen kang sampanung kukpen adun thu plikebra phong deng karbir sunim su arong je katalon arni ahin hinpen kewang zona tharia samiang bong asonason kachipate padusi kachipate ang hap thopon
Thang Great Rock Plikebra Puang Leng Carburesunim so arong je Catalan adun tuarni. Adun tua jai mek ateng ahin ahin pen kewang zona tharia samiang bong asona son kachipate padusi kachipate pangcheng. Sing mirjeng achotai long chong kidam Samsung sing India chotai long hambi ke pathu kese sa hemlang hirjur ke hir kachipate padu. Chongidam kachipate along Jengkha KCS zone, Difu Manja KCS zone, Nilip KCS zone, Difu Golf College KCS zone, Bachalangsu KCS zone, Borjan KCS zone, Pencheng lo Kadukawi Inkoreplia zone, Atum kachipate Thamalong Sundun. Taralang Swalong Kidubom, Karbi Sunim so Orong Jemate Nongachtanglong, Karbi Youth Festival along France Lapen Canada Sorta Nanjitongdun. Karbia jutang lam tumo lamet lam chong pindeng sumport kabirti kirai kom lapen sumindara dang kipachithang jia phana kimangpen serhon jenga sondak de pin Karbia jutang amai mate Karbi Cultural Society pen ha parukre trok sirap dianing kan pen Karbi Risunim so arong je katalon along chor nang dolo piningan ke Karbi Risunim so arong je ningkan likebra phoan plenglo Karbi Risunim so arong je taralang solong kibia biota arjulong pen thang kre trokani arong je along klam along France lapen Canada date Langro trok si la pen talo trok si adet pen bang kre ke thom areng kilong moni tum nang chitong dun. Because we are from Dimapur, so not so far. So how do you know about this festival? Because of my friend. There is no advertisement in Dimapur. No about this. So you're from which nation? I'm from Canada. Okay. How do you know about this festival? We're staying in Dimapur now, and our friend had told us about it. Actually, we hadn't heard about the Karbi Youth Festival before, even though we're so close. Okay. Is this a first visit? First visit. Okay, sir. How do you feel, sir, after visiting the Taralangso? We're very happy. It's very real traditional. Okay. And some other festival like Hornbill is more popular, but this is more real, real culture. And we enjoyed very much. And the handicrafts were very good. Everything we enjoyed. So what did you bought today, sir? I bought lots. We bought water hyacinth, bag, and some other bamboo and made handicrafts. How do you know about this festival? We came with friends from Dimapur, Nagaland. They came 3 times already, so they invited us up. Yes, this is a fun visit. How do you feel after visiting this festival? Very happy. Very nice festival. We'll come again next year. Alang li Karbi arong je ke theklong cheng alam katni sa pherang kiang no ning jesi jutang arong je ke lang ning kang samalam chithan. Namalam so por phan bir ta moing to ponik sina. Ini siksa klabo nila so chupen cerap leka cerap. Pipot lo nang ina chusir ham tamle inisu. Ini siksa klabo nila so chupen cerap leka cerap ching sok taun elo. Nang chuchot bo. Cepaking dan mati. Tangkalam lo ti oi cepakeng cita. Madhari, no alam tar beauty parlor long discount pi bom ke. Kalang ma konat lo lake. Difu ATR lo Iron Bridge adung rong supia long ke chengsi sopin so la pesor lo tu kapamata dim lo. Kalang ma Kalang lo, kechengsi sopin so lapen soar lo phat kapamata dim. Claret Beauty Unisex Parlor. Nang litum lada, hair straightening 40% off along, hair spa ake joy pen long ponikti. Facial 50% off, haircut 50% off, pedicure and manicure 50% off, hair color 25% off, hair curls 30% off, hair smoothing 40% off, hey hui long ponikti. Claret Beauty Unisex Parlor, near Central Bank ATM, Iron Bridge, Rongparpi, Rongbe Road. Claret Beauty Parlor. Lasinang itong kapadar ipin ang humrig mo.
আপুনি বাৰু বিশুদ্ধ খোৱা পানীৰ অভাৱ অনুভৱ কৰিছে নেকি? এতিয়া আৰু চিন্তা নাই, কাৰণ বজাৰলৈ আহিল কাঞ্চ ৱাটাৰ। বিজ্ঞানসন্মত উন্নত মানৰ প্ৰক্ৰিয়াৰে প্ৰস্তুত কৰা কাঞ্চ ৱাটাৰে আপোনাক দূষিত পানীৰ ভয়াৱহতাৰ পৰা আঁতৰত ৰাখিব। কাঞ্চ ৱাটাৰ। Dinamo Piputat Birtalong Bangturo. Karbi Anglong District Election asai campaign thang kret chokani diffuser kit house along Lok Sabha Kilika Puthak Zonal Lapan Sector Officer atum CKPC Kilika Phan Kachisik Mek Asike Padu Lok Sabha Kilika Nikate Boklang Dampen diffuser kit house along thang kret chokarni Lok Sabha Kilika Chitik Meka Puthak Zonal Lapan Sector Officer atum Phan CKPC Kilika Phan Pachitik Pontoy Deputy Commissioner Mukul Kumar Saikia Seke along Chedondunsi polling station along Akisung Ake Joy Alam Zonal Lapen Sector Officer Atuma Pen Lam Techipachoy Vote ke jok like dead peer pu Nonepong Kilig along Abang Putin na Phanta Methang Ador ke so vote pa joklong etnangji La Sopan Zonal Lapen Sector Officer Atum Radaphan Seke PC Than Pachini Nangji Puta Deputy Commissioner Pen Mai Long Pachini Tararang so jutang klamlong inding prike brapo karbir sonim so arong jeni ni ke chok arni mate thang ni phai kret chok arni tle hinia por pen ke se sa hemalong hirjera mai ke pado pon birta pheran ke pen birta na pale Singh Kro pen ke chari pon amai long alhi sarpo aman pen KCS samai Pochandra Singh Kro chitong dun man pen alhi aman pen yem bari mohen be la pen karbi lamet amai usuren kramsa tum apor teng pen chitong dun Aluhi atum aphan Joy Singh tok bi pen ki pachinia por enlo bangso mai lo methanga lamet lamchong pindeng sumpot penan parta ili karbi atum comment tu hut pen si bangso hirjir nangkiman mala pen hirjir bu kopia phansi ki pudamma popothak waida klardak pen kichdonu aluhi atum pen than pachinitika Kejalin akeman kangkir pen lata cingrunglu nihan mire amparta bharat angkanti Hey tri ini alir radam kiongti bitan juga arong adi cena. Asabis translation abang berapa? Karena mau mohotso. Ceng buruk, cengpi, murir sewe jongmok. Birta bang gila pans kang tan pariglo demi thagme kurang tu.